Bang, bang, ini ngapa sih TV rusak apa? Lu apain sini? Heran banget dah. Dari kemarin pantengin, ganti sono ganti sini, kagak ada berita yang bagus ini. Liatin bocah nyumbang buat rumah sakit, buat tukang dokter, tukang perawat. Ini pemerintahnya mana ini? Kagak mau nyumbang apa? Heran dah. Rusak kali ini TV, bang. Kagak mungkin banget dah. Pemerintah kagak nyumbang. Ini banyak banget ini yang pada kelaparan. Masa kagak ada beritanya, bang? Berita pemerintah nyumbang berapa gitu beras, berapa ton gitu buat orang-orang yang lapar. Salah nih, bang, TV-nya nih, ganti apa, bang? Bosan buat gua nih nonton begini. Rakyatnya suruh nyumbang, bang. Heran banget dah. Bang, jangan diem aja lu. Hei, kalau dipanggil orang nih, heran banget nih. Mana sih? Lu ngapa dah? Kalau orang manggil lu di belakang lu. Jadi sama coklat nih, Pi. Ngeri banget dah. Ada aja yang lu kerjain, bang. Ntar lu empanin ayam, belum lagi lu nimba air. Ada aja lu. Belum lagi lu ntar bilang alasan nimbu jengkol. Jengkol gak bisa diimbu, langsung aja kita makan, bang. Bang, saya dengar kan ke sini? Ah, bener dah nih.